ni mí kó tó di pé mo dórí ìtẹ́ igi àràbà ni mí ọwọ́ ò lè ká mi ẹni bẹ nínú afẹ́fẹ́ tó dún mọ̀wúrú mọ́ mi ta ló wà nínú ilẹ̀ tó ní kí ilẹ̀ gbé mi mì láì ṣe pé mo kú ta ní bẹ nínú afẹ́fẹ́ nínú òkè tó ní kí òkè ń yabò mí mọ́lẹ̀ ta ló wà nínú òjì tó lọ́nà wo ni mo fẹ́ gbà tó bá dá ológun tó mọ̀ pé lóòótọ́ olólágbára lóòótọ́ olùfẹ́ kojú mi yọjú sí mi jẹ́ rí ọ. wọ́n má dà fún ọ. Tàbí ó ṣe kú bàbá mi. gbádùn sọ. àsọ tiẹ̀ ní nǹkan kan sí iyọ̀. gbogbo tó bá kù ti ń bẹ lára rẹ tó ní ojú kò domi. Ifá dẹkùn kó bá mi pàjẹ́ ọ̀pàràkà kó bá mi ká ọ̀dà sọ́dún.